Baengh orn ndorm oc. Good morning, everyone. Happy Mother's Day today. Raise your hand. All the mother, raise your hand. Good, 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 good. And grandma too. Yeah, and grandma. Yie zuqc la'kuqv mi'aqv, last week mbuo zoux liuz yie gorngv maaih hnoi jiex mienh aqv, zien-zien cuotv ih hnoi oc. Maaih gux taaix naaiv nor gorngv. Mangc gaax mbuo mienh muoz doic dongh meih mbuo first time ih hnoi daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix naaiv souv jiez sin oc. Is anyone first time visitor? Please stand up. Mbuo daaih dauh nzuqc souv jiez sin daaih maah. Your first time, stand up. Mv deix maaih i dauh ninh mbuo daaih caux mbuo zoux leiz-baaix daauh nzunc oc. Laengz zingh. Maiv naaic mbuox meih nyei family souv jiez sin daaih, mbuo yiem go haic daaih. Maiv naaic. Yaac stand up. Ih zanc deix naaiv dongh wuov Maiv nyei family nduov yiem Missouri daaih wuov oc. Nice to meet you guys. Mangc gaax aengx maaih haaix dauh fai oc. Horpc zuqc mbuo ih hnoi zorng naaiv oc, nduov wuov maaih hnoi naaiv, buatc maaih i buo biei biaa dauh mienh hnangv, deix kungx Janx hnangv. Ok, nor mv maaih siang-mienh nor liuz mbuo daux gaux koi ziangh hoc oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv jiu-baang doic ih ndorm yaac yuoqv diqv dien, mv baac yie mbuo diev duqv nyei. Ziouv bun yie mbuo maaih baengh orn nyei nzuonx daaih fu-sux Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tungh. Ih zanc norm ziouc yie mbuo oix jiez gorn, Ziouv beu yietc zungv duqv baengh orn. Maaih deix yaac maiv maaih baengh orn yiem biauv. Mv gunv yie haiz meih Ziouv ziux goux, meih Ziouv naamh nyouz, bun mbuo maaih baengh orn nyei dieh norm week aengx haih nzuonx daaih fu-sux Ziouv nyei oc. Zaangc Diex Ziouv Tungh, zanc norm ziouc meih caux yie mbuo dongh yiem yaac ziux goux. Ih hnoi yaac bun fin-saeng yaac aengx maaih noic nyei, maaih cong-mengh nyei aengx dorh Ging-Sou daaih orn yie mbuo daaih daaih hnyouv, yaac aengx bun naaiv second week nyei worship team bun ninh mbuo yaac maaih qiex baaux nzung ndaang nyei taux tin-dorngh wuov mingh nyungc Ziouv aac. Ih zanc norm ziouc yie mbuo oix koi ziangh hoc zoux leiz-baaix dorh ziec dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Isn't it good to be in God's house? Are you guys ready to worship God? A'hneiv nyei mbuo zipv taux mbuo nyei zungv zuangx mienh zoux maa wuov deix, gengh laengz zingh haic mbuo zoux yie mbuo nyei maa yaac Tin-Hungh gengh ginv duqv longx daaih. Gorngv bun yie mbuo heuc zoux aa maa nor, yie mbuo gengh hnamv yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yaac bun mbuo dauh dauh duqv maaih wangc siangx. Mbuo haih souv deix souv jienv caux yie mbuo ceng Tin-Hungh. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh hlo jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc sic dorh ziec Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox dorh ziec Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo, mbuo cingx daaih oix zuqc dorh ziec Tin-Hungh. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh hlo jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc sic dorh ziec Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox dorh ziec Tin-Hungh. Weic Tin Tov yietc zungv zoux maa nyei mienh souv jienv yie mbuo baaux diuh nzung bun mbuo daaih zipv, mbuo yaac tongx nimc mbuo laengz zingh camv. All the moms, please stand up. We want to honor you guys. Maa gux taaix. Zoux maa zoux gux zoux hniev duqv nyei. Da'faanh mbuo zoux, zoux sieqv dorn hnangv. Okay, ngaeqv wuov deix. Maaih, maaih haaix dauh hnamv muonc mbuo nyei maa nyei hnamv gengh maiv haih goiv yienc. Weic maa zien hnamv mbuo, ziouc zoux duqv nyungc-nyungc zanc-zanc gauh longx hmuangx doic. Maa nyei hnamv za'gengh jaaix, cing-nzengc duqv yunh lo haic. O maa nyei zien hnamv maiv dorh gaanv duqv longx, mbuo oix zuqc hnamv mbuo maa. Maaih, maaih haaix dauh nyei hnyouv hnamv maa nyei hnyouv weic zuqc ninh hnamv haic mbuo. Maaih kuonx hnyouv haaix nyungc zoux maiv maaih baengh orn, mbuo maa yaac korv-lienh nyei. Maa nyei hnamv za'gengh jaaix, cing-nzengc duqv yunh lo haic. O maa zien hnamv maiv duqv gaanv duqv longx, mbuo oix zuqc hnamv mbuo maa. Maaih, maaih haaix dauh hnamv hmuangx mbuo nyei maa nyei hnamv gengh maiv haih goiv yienc. Weic maa zien hnamv mbuo, ziouc zoux duqv nyungc-nyungc zanc-zanc gauh longx hmuangx doic. Maa nyei hnamv za'gengh jaaix, cing-nzengc duqv yunh lo haic. O maa nyei zien hnamv maiv duqv gaanv duqv longx, mbuo oix zuqc hnamv mbuo maa. Maaih, maaih haaix dauh nyei hnyouv hnamv maa nyei hnyouv weic zuqc ninh hnamv haic mbuo. Maaih kuonx hnyouv haaix nyungc zoux maiv maaih baengh orn, mbuo maa yaac korv-lienh nyei. Maa nyei hnamv za'gengh jaaix, cing-nzengc duqv yunh lo haic. O maa nyei zien hnamv maiv duqv gaanv duqv longx, mbuo oix zuqc hnamv mbuo maa. Aa maa, yie hnamv meih. Ih zanc caux fongc horc, fongc horc cuotv duqv. Hello, yie naaiv ga'ndiev duqv loh, guaix hnangv haic, yiem souv jienv njaengc haic. Laengz zingh Tin-Hungh oc, ih hnoi maa nyei hnoi gaax naaiv haic. Baac ih zanc caux mbuo yietc zungv caux mbuo fongc horc ziangh hoc, fongc horc zinh nyaanh. Mbuo yietc zungv ndoh m'nqorngv daux gaux. Zien hnamv nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv za'gengh longx haic, Ziouv bun yie mbuo laanh laanh maaih baengh orn nyei ih ndorm duqv gapv duqv naaiv tengx Ziouv. Ih zanc taux ndaamv-dingh yie mbuo a'hneiv haic, aengx oix fongc horc deix zinh nyaanh nzuonx bun Ziouv zoux Ziouv nyei gong, yaac zoux jiu-baang nyei gong. Ziouv aac, laengz zingh haic Tin-Hungh bun yie mbuo hnoi-hnoi maaih nyanc maaih hopv, yaac bun yie mbuo laanh laanh yietc zungv maaih gong zoux, yaac dongh gox deix baan yaac bun ninh mbuo yiem biauv yaac maaih hungh jaa nzie jienv ninh mbuo. Yie mbuo za'gengh a'hneiv haic, laengz zingh haic Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo aengx dorh deix zinh nyaanh daaih fongc horc bun Ziouv zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv zipv jienv deix zinh nyaanh bun yie mbuo haih longc duqv horpc zoux Ziouv nyei gong. Yaac tov Ziouv aengx ceix fuqv bun yie mbuo laanh laanh jiu-baang, dongh maaih fongc horc wuov deix deix jaa tipv bun ninh mbuo, dongh mv maaih deix yaac ceix bun ninh mbuo diuh nzunc aengx maaih daaih fongc horc bun Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh oc. Laengz zingh Zaangc Diex hnangv nor daux gaux yiem Ziouv Yesu nyei mbuox fongc horc. Aamen. Aengx ceng Tin-Hungh for the last two songs. Lauh aqv, duqv zuqc aqv. Last song, mbuo mbaix ba'zangv wuov deix mbaix oc, sung buoz wuov deix sung jienv mbuo ceng mbuo nyei Ziouv. Worship in any way you want to worship the Lord. Tin-Hungh nyei oix fim gauh camv jiex yietc zungv, duqv ninh nyei Ziouv hnamv, bun ninh daaih yiem mbuo nyei hnyouv, hnangv Tin-Hungh longc nzengc mbuo hnyouv, zien-zien nyei yietc liuz. Aa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu. Aa^le^lu^yaa. Tin-Hungh nyei zien hnamv cingx nzengc jiex yietc zungv, hnamv taux mbuo baamh mienh, maiv gunv mbuo mbenc hnangv haaix nor, Tin-Hungh yaac gengh maaih oix fim, yaac bun mbuo dauh dauh. Aa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu. Aa^le^lu^yaa. Yesu daaih naaiv nzunc bun baamh mienh yietc zungv haih biaux duqv zuiz-mingh. Hnyouv nzauh nyei yietc zungv yiem hnyouv, fai haaix nyungc maiv duqv zorqv nqoi, Yesu tengx zipv mingh. Aa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu. Aa^le^lu^yaa. Yesu daaih naaiv nzunc bun baamh mienh yietc zungv haih biaux duqv zuiz-mingh. Hnyouv nzauh nyei yietc zungv yiem hnyouv, fai haaix nyungc maiv duqv zorqv nqoi, Yesu tengx zipv mingh. Aa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu. Aa^le^lu^yaa. Amen and praise the Lord. Let's welcome our pastor. Good morning. So excited to be here this morning, right? Mbuo a'hneiv nyei fai? Ih ndorm mbuo duqv daaih taux Ziouv nyei biauv, haiz mbiouh mbiouh ceng Tin-Hungh a'hneiv. Yietc zungv gorngv Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. Laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Ziouv za'gengh longx haic. Yaac laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh taux zatv piano, nyienz guitar nyei yietc zungv oc. Laengz zingh Tin-Hungh weic ninh mbuo dorh duqv longx haic. Dor-ziec mbuo nyei Ziouv. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv za'gengh longx haic. Ih hnoi mbuo jangx duqv nyungc hnoi nyei fai? Maaih deix gorngv aa maa, maaih deix gorngv maa naaic. Haaix joux zuqc aac? Aa maa, aa maa gauh zuqc. Aa maa naaic gauh hnamv oc. Mbuo buatc jiex fangx nyei fai? Mbuo zieqv mangc gaax mbuo yiem naaic, mbuo zoux maa fai zoux sieqv aac? Look at the picture up there. Yeah. Zoux gux taaix. Naaiv dongh ba'hnoi mbuo baaux kuaaiv nyei mienh wuov, yie aamx daaih oc. Yie aamx mbuo daaih. Yie buatc mbuo baaux kuaaiv nyei mienh za'gengh baaux duqv longx haic, mbuo zorng-zuqv yaac nzueic. Mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh. Mbuo baaux kuaaiv nyei mienh oix zuqc jorm hnyouv oc. M'sieqv mienh yietc zungv zuqc jorm hnyouv. Maaih mbuo nyei bieiv, sai-juoh caux ga'miangh dorh jienv, meih mbuo zuqc jorm hnyouv m'sieqv dorn. M'sieqv mienh zuqc jorm hnyouv. Mbuo buatc nzueic nyei fai? Mbuo oix mbuo fangx nzueic nyei oix nor, mbuo zuqc mbaix norm buoz ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh Tin-Hungh en. Tin-Hungh za'gengh longx haic. Ih hnoi mbuo mangc taux maa caux fu'jueiv, mothers and children. Hoc dauh gorngv maa caux fu'jueiv. Mbuo duqv zoux maa mbuo haiz hneiv nyei fai? Mbuo maaih sieqv maaih dorn mbuo haiz njien-youh nyei fai? Maaih haaix dauh gorngv maaih dorn maaih sieqv zoux bun mungh nqorngv mun maaih nyei fai? Zoux maa nyei mienh, yie haih maaih deix gorngv, Uv, dorh gu'nguaaz kouv gorngv nqorngv mun gau naaic. Mbuo haih maaih nyei fai? Maaih haaix dauh gorngv zoux maa mienh dorh gu'nguaaz a'hneiv gau, se njien-youh gau naaic? Maaih aqv oc. Either ways, right? Can be both. Maaih ziangh hoc zoux maa mienh nqorngv mun, maaih ziangh hoc zoux maa mienh qaqv jatv oc. Mbuo a'hneiv haic, yietc zungv zoux maa mienh, mbuo a'hneiv haic. Congratulate all the mothers. A'hneiv bun taux mbuo yietc zuangx zoux maa nyei mienh oc. Hnoi mbuo mangc taux Ging-Sou gorngv taux maa caux fu'jueiv, mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh en dorh siec Ziouv. Ziouv za'gengh longx haic, bun yie mbuo yiem Ziouv nza'hmien duqv fu-sux yie mbuo Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh yaac duqv liepc ziangx Meiv-Guoqv deic-bung bun zoux maa nyei mienh. Maaih hnoi bun ninh mbuo fu'jueiv haih duqv jangx taux ninh mbuo domh mienh, jangx taux ninh mbuo die maa, tongx nimc ninh mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en bun taux zoux maa nyei mienh maaih naaiv norm hnoi. Ih hnoi yie gorngv nyei Ging-Sou, Ziouv aac, gorngv taux maa caux fu'jueiv. Laengz zingh Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh dorh yie yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Mbuo maaih Ging-Sou koi daaih caux jienv mangc oc. Yiem Psalm 127:3-5. Singx Nzung 127, da'3 taux da'5 yiemc oc. Yie mbuo an jienv jiex nyei. Singx Nzung Sou 127 da'3 oc. Naamh nyouz se Ziouv bun nzipc nyei buonc, yungz daaih nyei fu'jueiv benx ninh nyei zingh nyeic. Mienh hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc yungz nyei naamh nyouz se hnangv forng-cang yiem mborqv jaax baeng nyei buoz. Lo, children are a heritage of the Lord, and the fruit of the womb is his reward. As arrows are in the hand of the mighty man, so are children of the youth. Maaih forng buangv forng-ndongh nyei mienh orn-lorqc haic. Yiem zingh gaengh caux win-wangv dunx sic nyei ziangh hoc yaac maiv zuqc nyaiv. Happy is the man that hath quiver full of them. They shall not be ashamed, but they shall speak with the enemies in the gate. Ging-Sou nyei waac se dongh naaic oc. Mbuo mangc gaax zoux maa, muangx oc, zoux maa nyei gong da'yietv se zoux goux nyei mienh. Ninh bun nyorx gu'nguaaz hopv, oix zuqc uix yienc ormx caux orn hnyouv yaac tengx ninh nyei fu'jueiv. Mothers are the primary caregivers who provides care for nursing baby. This includes feeding, changing diapers, and providing comfort and support their children. Mbuo haih zeiz nyei fai? Zoux maa mienh gorngv daaih zeiz nyei fai? Mbuo zuqc, Ging-Sou mbuox mbuo zoux maa nyei mienh, ninh oix zuqc goux ninh nyei fu'jueiv. Zoux maa nyei mienh oix zuqc uix ninh nyei fu'jueiv. Zoux maa nyei mienh oix zuqc tengx ninh nyei fu'jueiv. Mbuo yietc zungv zoux maa duqv zoux jiex deix gong nyei fai? Zoux nyei oc. Zinh ndaangc beu lui-houx huv da'beu nor, ih zanc longc ormx hungh hec gau nor. Mbuo haiz ih jaax nor dorh fu'jueiv hungh hec nyei fai? Haaix dauh gorngv hungh hec jiex nor sung buoz. Maaih nduqc laanh gorngv hungh hec nor, wuov deix yietc zungv gorngv kouv nor. Maaih laanh mienh ninh gorngv, dorh fu'jueiv naaiv benx naanc zingh nor. Mbuo sienx nyei fai? When you have children, it's trouble, okay? Make the parents trouble nyei. Maaih laanh yaac gorngv, duqv fu'jueiv zoux bun ninh njien-youh nor. Another said, the children give me joy. Mbuo haiz haaix dauh zuqc? Mv deix i laanh mienh yietc zungv zuqc nyei oc. Se yietc zungv zuqc nyei. Gorngv laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo mangc gaax oc, Ging-Sou mbuo doqc jiex daaih nyei Ging-Sou nyei waac porv mengh. Da'yietv, fu'jueiv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Fu'jueiv yiem Tin-Hungh nyei buoz duqv daaih, ninh mbuo se benx zingh nyeic yiem tin-dorngh njiec baamh gen. Children are the gift from God. Children come directly from the hand of God. They are the gift sent from heaven to earth. Mbuo sienx nyei fai? Mbuo nyei fu'jueiv duqv naaic Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic. Mbuo mv sienx Tin-Hungh ziangh hoc naaic, mbuo gorngv laaic duqv mbuo ganh yungz daaih, mbuo ganh duqv daaih, mbuo ganh maaih daaih naaic. Fu'jueiv muangx waac, meih hiuv nyei, maa dorh meih kouv gorngv, yie duqv wuov zanc yie hnangv nor, puotv guaih huaav mingh nor, yie gapv nziex gorngv joux waac. See, you have to remember, some parents said, children need to obey me, listen to me. If you don't, what happened? Back then I should have throw you away. See, that's what happened. Maaih deix ninh mbuo sienx gorngv Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo gorngv, Tin-Hungh nyei waac gorngv fu'jueiv naaic benx haaix nyungc? Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Fu'jueiv naaic benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Mbuo zoux maa mienh mbuo duqv fu'jueiv, meih mbuo gorngv naaiv se Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun yie daaih. So for the mothers, you have to realize that the child, the baby, whatever you get, that's the gift from God. Okay? It's not yourself, but the gift of God to you. Tin-Hungh bun meih mbuo duqv nyei zingh nyeic. Fu'jueiv naaic benx zingh nyeic bun taux mbuo. Mbuo mv zeiz gorngv, I nyanc apple get apple, I nyanc orange get orange. Mv zeiz hnangv nor nyei aqv. Maaih deix dorng jienv jaax naaic fu'jueiv zungv mv haih maaih. It's not like you like fruit, you want to pick apple or pear, whatever it is, but the gift from God children is different. Okay, it's not like the fruit. It's a gift from God. Maaih deix dorng jienv jaax zungv longc gorx fu'jueiv yaac mv maaih. Oix zuqc aengx mingh hopv, zeiz nyei fai? Some parents, you know, sometimes they marry, but they can't have children. They have to look for adopt the child to be your child. Think about that. Children is a gift from God. Okay, number one, jangx jienv oc, fu'jueiv benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun taux mbuo domh mienh, bun taux die, bun taux maa. Okay? Da'nyeic, domh mienh, domh mienh da'yietv ceix hmuangv doic. Maaih nzipc torngx nyei hmuangv doic, jiex doic, maaih fu'jueiv. Parents first build a family, a way to preserve the family into the next generation. That means to have a children. Mbuo maaih mbuo hoz doic nzipc jienv mingh nyei fai? Mbuo oix nyei fai? Do you want your children to continue generation? Or do you want to end it? Maaih haaix dauh, se gorngv mbuo mv oix nzipc jienv mingh nor, mbuo mv zuqc dorng jaa, zeiz nyei saah? Weic zuqc mbuo maaih mbuo hoz doic fu'jueiv guaav fun nzipc jienv mingh, mbuo cingx daaih dorng jaa, zeiz nyei fai? Dorng jaa daaih mbuo zuqc maaih mbuo nyei, janx waac gorngv, mbuo mienh waac gorngv nzipc torngx nor, mbuo mienh waac gorngv preserving the family. Mbuo zuqc maaih nzipc jienv mingh. Se gorngv mbuo mv maaih nor, ninh mv dorng jaa, ninh nyei douh zong ziouc zutc mi'aqv. See, for instance, if you don't preserve the family, what happened? Your generation will end. That's why everyone have to marry to continue your generation. Hnangv nor, mbuo mangc taux Yiutai Mienh 12 fingx, ninh mbuo oix maaih nzipc torngx ginv dauh mienh zuqc maaih jaa, cingx daaih maaih buangv nzengc lungh ndiev. Look at the Israel nation, the 12 tribes. They marry, they preserve the family. That's why throughout the world. See? Hnangv nor mbuo daaih gorngv, mbuo dorng jienv jaa, mbuo zuqc maaih fu'jueiv, mbuo zuqc ceix fu'jueiv, bun ninh mbuo haih maaih dorng jaa nyei seix, ninh mbuo cingx daaih haih maaih. Se gorngv mbuo mv maaih nor, ninh nyei seix naaic jiex liuz jomc mi'aqv. Nzengc mi'aqv, maiv nyungc mv maaih aqv. Se gorngv yauh en, for instance, se gorngv yauh en naaiv yie fai jouv oc, yie mv dorng jaa nor, nyei buonc naaic nzengc mi'aqv niaa. Nzengc mi'aqv, yie jiex seix mienh nzengc mi'aqv, mv maaih aqv. Mv baac yie oix maaih nzipc torngx, yie cingx daaih dorng jaa. Yie maaih biei, mv zeiz yie maaih nyei auv yungz daaih. Kaav dien gorngv dorngc mi'aqv, yie gorngv kaav dien gorngv yie yungz mi'aqv naaiv. Se gorngv jaa meix wuov ninh gorngv heuc mbuo zoux maa mienh souv naaiv, yie souv gauh buatc mv maaih dauh souv haeqv yie zueiz jienv. Sueih that what happened? That's why you want to preserve your family. That's why marry, continue have four kids, two grandkids. Zungv zoqc gau. Mv hnangv mbuo maaih deix maaih biei biaa juqv dauh fu'jueiv, biaa juqv siec hietc dauh guaa fun, camv gau. Zeiz hnangv. Mbuo zuqc maaih zipc torngx nor, mbuo zuqc maaih haaix nyungc? Maaih guaa fun. Jangx maaih fu'jueiv oc, liuz se guaa fun, gu'nguaaz-faqv, gu'nguaaz-zekv. Mbuo haiz jiex fai? See, that's a Mien word. Mbuo gorngv to have the grandchildren, to have great grandchildren, to have great great grandchildren. Mbuo kungx gorngv taux faqv hnangv nziex zekv mbuo daaih mv funx naaiv fai aac? See, maiv zeiz ngaeqv oc, ngaeqv naaic ong teix benx ngaeqv. Okay, mbuo gorngv grandparents benx ngaeqv benx taaix oc. Mbuo fu'jueiv benx guaa fu'jueiv, guaa fun, guaa faqv. Janx-Laauv waac gorngv zekv naaiv benx lonx nor. Okay, mbuo zuqc hiuv duqv, mbuo zuqc hiuv duqv Janx-Laauv maaih, mbuo mienh mv maaih, yie cuotv daaih guaa zekv. Zekv naaiv benx fuqv-loqc, benx zeqc-buonc wuov. Okay, dongh norm zeqc-buonc wuov oc. Naaiv se longx haic. Mbuo maaih maengc ziangh lauh duqv gu'nguaaz, mbuo ganh fu'jueiv guaa fun guaa faqv. Se gorngv mbuo zoux ong taaih ngaeqv nor, maengc ndaauv duqv buatc gu'nguaaz zekv aqv. Okay? Se gorngv mbuo maengc ndaauv nor, mbuo mv duqv buatc gu'nguaaz zekv. Remember that, okay? Maiv zeiz ngaeqv, ngaeqv naaic gux ong taaix wuov. Okay. Okay, da'faam, fu'jueiv se hnangv forng-cang oix zuqc nzioux cingx laic. Jangx jienv loh, mbuo maaih fu'jueiv daaih se benx hnangv naaiv Solomon fiev mv buonv Ging-Sou, Psalm 127, ninh gorngv taux maaih fu'jueiv daaih, dorng jienv jaa maaih fu'jueiv daaih se benx forng-ndongh. Muangx loc, maa zoux forng-ndongh, fu'jueiv zoux forng. Jangx longx oc. Maa zoux forng-ndongh, fu'jueiv zoux forng-cang. Remember, mother is like the quiver or containers. The children is like arrows. Okay? Jangx jienv oc. Ninh longc nyungc zeiv, metaphor, nyungc zeiv daaih beiv taux maa zoux forng-ndongh, fu'jueiv zoux forng-cang. Maiv zoux, zoux juv-dorn oc, juv-dorn naaic bun mienh ndiqv hnangv. Zoux zien mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo mv zeiz juv-dorn, mbuo zoux zien fu'jueiv. Okay, jangx jienv oc. Jiex mingh, jiex mingh oc, oix zuqc hnamv mangc gaax fu'jueiv zoux nyei. Forng-cang oix zuqc nzioux cingx laic. Think what our children can do. An arrow must be sharpened well. Fu'jueiv naaic mbuo mv zeiz gorngv yungz daaih ninh za'naaic guai aqv, za'naaic ziangh horngh, mv zeiz oc. Zoux domh mienh nyei mienh oix zuqc njaaux nyei, oix zuqc njaaux, oix zuqc nzioux, oix zuqc njaaux cingx daaih haih laic. Forng naaic oix zuqc nzioux cingx daaih laic, buonv duqv orv nyanc. Fu'jueiv meih oix zuqc njaaux cingx daaih ziangh horngh, muangx waac. Hnangv nor mbuo zuqc zoux nyei, mbuo zoux domh mienh, zoux domh mienh mienh, mbuo zuqc njaaux mbuo fu'jueiv. Se eix leiz to sharpen them, okay? Not only hnangv nzuqc nor ndorngv gau mv nzioux naaic nqenv bieqc. Oh, okay. Mv zuqc yie bieqc hnyouv longx. Thank you. Mbuo nyei fu'jueiv yaac oix zuqc nzioux laic nyei, hnangv jiex nyei gorngv wuov, oix zuqc njaaux ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Fu'jueiv zoux bun domh mienh nyei orn-lorqc. Fourth, so must we sharpen our children. We'll train them in the fear of the Lord. They became the parents' joy. A'jang yie jiez gorn nyei naaic gaax mbuo fu'jueiv zoux mbuo hnangv nor, mbuo gorngv maaih deix gorngv kouv, maaih deix gorngv njien-youh. Mbuo mv gorngv lorqc, deix naaic ganh gorngv. Mv zuqc hnangv yie naaiv gengh mbuox mbuo, njaaux mbuo fu'jueiv daaih nor, mbuo hnangv nor zoux bun mbuo domh mienh orn-lorqc, zoux bun mbuo domh mienh njien-youh. If you teach your child, your children, to fear the Lord, the kid will make you joy, okay? Hnangv taux ih hnoi beiv taux nyungc zeiv maah, taux maa nyei hnoi, taux maa nyei hnoi, mbuo nyei njien-youh dongh haaix nyungc? Zinh nyaanh fai? Fai fu'jueiv? Okay, taux maa nyei hnoi meih mbuo zuqc njien-youh, mbuo fu'jueiv corc bueix jienv hnamv, nyei maa nyei hnoi naaiv yie zuqc lorz haaix nyungc bun ninh nyanc ni? Ninh mv baac nqorngv mun deix nyei niaa. Se gorngv zoux maa nyauv wuov dauh nor, ninh zoux faan-ziuv ninh yaac zoux mv nyanc mbiaatc. Zaanv cung ninh yaac gorngv kuv, nzaaih ninh gorngv benx nyanc nor. Se gorngv maa mv nyauv wuov dauh nor, haaix nyungc yaac gorngv kuv nyei nor. Okay, yie hnamv daaih mv maaih dauh maa yiem naaiv nyauv saah? I don't think so, right? So, mbuo jangx jienv oc, fu'jueiv zoux maa nyei orn-lorqc. Ging-Sou gorngv, fu'jueiv Tin-Hungh bun daaih orn hnyouv maa nyei mienh. Mbuo zuqc jangx taux naaic, mv zeiz zoux bun mbuo kouv, mv zeiz bun mbuo nzauh, mv baac zoux bun meih mbuo orn-lorqc njien-youh. Naaiv se Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou nyei waac, fu'jueiv zoux bun domh mienh njien-youh, zoux bun domh mienh a'hneiv, mv zeiz bun domh mienh youx fu'jueiv. Mv zeiz hnangv nor oc. Se gorngv mbuo youx mbuo fu'jueiv, youx mbuo dorn mbuo sieqv nor, mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh. Sienx Yesu nyei mienh, sienx Tin-Hungh mienh, fu'jueiv naaic zoux mbuo nyei zingh nyeic, zoux mbuo njien-youh. Oix zuqc jangx taux naaic. Aamen nyei fai? Okay. Fu'jueiv zoux meih nyei qaqv. Singx Nzung Sou gorngv oc, Singx Nzung gorngv taux fu'jueiv haih goux yaac haih mangc ninh mbuo domh mienh, dongh ninh mbuo gox daaih nyei ziangh hoc. Children as a source of strength. The psalmist suggests the children can provide support, security for the parents, especially in the last latter years when the old age. Cuotv taux mbuo domh mienh gox daaih nyei ziangh hoc, fu'jueiv zoux mbuo nyei qaqv. Mbuo haih zunc ninh mbuo mingh daaih. Mbuo heuc ninh mbuo tengx duqv mbuo. Mbuo gox daaih ziangh hoc mbuo zoux mv duqv, fu'jueiv zoux mbuo nyei qaqv aqv, zoux mbuo nyei zunc nzuih nyei mienh. Mbuo zuqc jangx jienv daaih oc. Mv zeiz zunc biaux, mv zeiz mborqv biaux aqv. Mv baac zuqc hnamv ken nzuonx wuov nyungc, zoux mbuo domh mienh nyei qaqv. Ging-Sou mbuox mbuo, fu'jueiv zoux mbuo domh mienh nyei qaqv. Jangx jienv, mbuo mv maaih qaqv nyei hnoi, mbuo mv haih zoux nyanc, mv haih zoux hopv, mv haih tengx mbuo nyei hnoi, mbuo fu'jueiv haih goux mbuo, haih mangc mbuo, haih tengx mbuo. Dongh naaiv aqv. Remember, when you get old, your children can give you strength, children can give you hand, children can give you help for cooking, preparing food, dressing, a lot of things. That's your children can do for you, okay? Maaih haaix dauh gox daaih gorngv, yie mv oix longc nyei fu'jueiv goux, yie laengz bun Janx goux? Maaih haaix dauh? Mv maaih haaix dauh sung saah? Yie zuqc sung aiv deix. Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv nor horpc aqv. Mv baac mbuo gorngv, o, yie nyei fu'jueiv baamz zuqc yie laengz caux Janx yiem nor. Caux Janx yiem, yie gorngv diuh gouv bun mbuo muangx. Maaih mienh gox mienh mingh bueix jienv mienh gox biauv. Yie mangc ninh mbuo, mingh taux ninh mbuo ngauv ngauv nyei nyiemv. Ninh gorngv, yie oix nzuonx gau nyei biauv, mv baac mv haih nzuonx. Mingh taux yie mangc buatc Janx, muangx longx oc, Janx daaih taux naaic ninh mbuo mv zeiz mbuo domh mienh, ninh mbuo mv care nyei. Nanv jienv, maaih dauh yie jiex, maaih dauh ndietv, maaih dauh nanv jienv nqorngv, dauh nanv jienv zaux. One, two, three. Blongh jiex maaih bun coux meih ngauh dangh. Ninh mbuo yaac mv guen nor, it's okay, it's fine, nothing wrong. Mbuo mv oix mingh yiem mienh gox biauv aqv. Kouv nyei lorqc. Mv baac yie aengx gorngv taux da'nyeic diuc, okay, da'nyeic diuc. Se gorngv mv maaih mienh goux, mv maaih mienh goux oc, muangx longx oc. Se gorngv mv maaih mienh goux, mbuo fu'jueiv haaix dauh zuqc zoux gong nor, mv haih fungc zoux aqv. Domh mienh oix zuqc mingh yiem nyungc dorngx aqv, okay. Taux norm hnoi naaic, maaih option nyei, domh mienh laengz ginv caux mbuo fu'jueiv yiem fai laengz mingh caux Janx yiem. Wuov nzunc hnoi naaic mbuo zoux fu'jueiv mbuo zuqc honor mbuo parents aqv. Ninh laengz caux mbuo yiem fai laengz mingh caux Janx yiem. Yie naaiv maaih ziex dauh taux norm hnoi meih mbuo zuqc make decision. Okay, mbuo gox daaih hnoi mbuo zuqc make decision, mbuo zuqc longx-longx hnamv longx. Se gorngv yie gox daaih nyei dorn-jueiv mv haih goux yie nyei hnoi naaic, yie laengz bun Janx goux aqv, yie caux Janx yiem aqv. Okay, mbuo bieqc hnyouv saah? Yie laengz caux Janx yiem aqv, weic zuqc fu'jueiv zoux gong nzengc mv maaih dauh mangc mbuo. Nor taux norm hnoi mbuo mv oix mv baac mbuo zuqc caux Janx yiem aqv nyei maah. Se gorngv maaih dorn maaih sieqv laengz goux naaic mbuo, fu'jueiv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo laengz bun mbuo fu'jueiv goux mbuo. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih option nor, mbuo zuqc caux Janx yiem aqv. Meigaa lungh ndiev naaiv, maiv nzauh lorqc, caux Janx yiem yaac Janx uix longx gorqv oc. Okay, yie gorngv mbuox mbuo Janx uix longx gorqv oc. Yietc hnoi nyanc buo donx. Duqv gorngv dih hnoi mbuo guangc jienv fu'jueiv mingh caux Janx yiem nzengc. Yie mangc daaih maaih deix mbuo laengz caux Janx yiem, oix caux fu'jueiv yiem aqv. Mv zeiz lorqc, naaic yie gorngv daaih bun mbuo zuqc fu'jueiv zoux hnyouv ndaauv dien nyei lorqc. Okay. Nzunc hnoi next slide. Muangx loh, da'luoqc ginc, hnoi-hnoi caux fu'jueiv gorngv waac. Muangx longx oc, mbuo zoux domh mienh mienh, mbuo gox daaih ziangh hoc fai lunx ziangh hoc mbuo zuqc caux mbuo fu'jueiv gorngv waac. Meih zoux bun yie a'hneiv haic. Mbuo zuqc gorngv bun mbuo fu'jueiv nyei. Meih zoux bun yie oix haic. Meih yie gengh hnamv haic. Haiz nyei hnangv. Meih zoux yie nyei ningv caux njien-youh. Haaix dauh haih gorngv duqv deix waac? Maaih deix zungv fu'jueiv taux zorqv gaengh gorngx jienv mv bun bieqc biauv. Mbuo oix gorngv joux hnamv mbuo fu'jueiv zungv maiv haih duqv gorngv oc. Speak to your children daily. You are blessed. You are favored child. You are greatly loved. You are crowded and joy. See? Mbuo haiz nyei fai? Mbuo zoux domh mienh mbuo zuqc gorngv waac-gaam yungz mbuo fu'jueiv. Se gorngv mbuo gorngv waac-longx yungz mbuo fu'jueiv nor, gaax hingv dauh dorn dauh sieqv gorngv, nyei maa nyei gux naaic hnamv haic yie, haaix zanc gorngv waac-longx bun yie hnangv. Taux ninh gox daaih yie zuqc goux ninh, zuqc mangc ninh aqv. Mv baac se gorngv nyei maa nyei gux daaih mv hnamv yie, kungx hemx yie hnangv nor, ninh gox daaih caux Janx yiem cuotv binc aqv. See? You learn from that, okay? Haiz oc. Okay, next one. Setv mueiz waac. Gorngv camv daaih mbuo zoux maa mienh hiuv sie. Setv mueiz waac. Mbuo haih tengx, mbuo haih benx doic caux Ziouv Yesu Giduc ceix mbuo nyei biauv zong mienh. Da'nyeic, haaix zanc mbuo hnangv naaiv zoux, mbuo nyei hmuangv doic ziouc duqv fuqv. We can partner with the Lord Jesus Christ in the building of our homes. When we do, our families will be blessed. Naaiv mingh da'faam oc. Mbuo nyei fu'jueiv haih hnangv Giduc. Mbuo nyei jaa yaac haih longx faaux. Our children will more like Christ. Our marriage will flourish. See? Njaaux meih nyei fu'jueiv hnamv Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc duqv ceng. Teach your child to love God, God will be praised. Aamen nyei fai? Ih hnoi Ging-Sou nyei waac. A'hneiv oc, laengz zingh Tin-Hungh. Mangc gaax mbuo zoux maa mienh, mbuo a'hneiv fai ndongc wuov njien-youh? Mbuo dorh fu'jueiv ndongc wuov kouv. Ih hnoi mbuo zoux maa, meih mbuo fu'jueiv zuqc uix maa junc deix oc. Jangx jienv. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo yietc zungv zoux maa mienh, mbuo duqv haiz Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo jangx jienv oc. Number one, haaix nyungc? Yie oix haiz diuc joux waac hnangv, mbuo hoqc duqv nyungc. Fu'jueiv benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic nyei, bun taux mbuo nduqc dangh hnangv la'kuqv mi'aqv. Diex naaiv wuov yaac zuqc zunh nzunc. Ok, mbuo zoux maa mienh jiez sin, yie daux gaux weic mbuo. Yietc zungv zoux maa mienh oc. For those you are mothers, please stand. I want to pray for you. Zoux maa oix zuqc zoux hnyouv ndaauv, oix zuqc maaih noic. Ok. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh, dorh ziqc Ziouv en, yie daux gaux weic zoux maa nyei mienh. Ziouv aac, ninh mbuo se zoux nyungc zeiv, zoux dongh wuov mbuo gorngv zoux lungh ndiouh, dongh haih njiec dorn njiec fu'jueiv, haih yungz dorn yungz fu'jueiv yiem naaiv baamh gen buangv naaiv lungh ndiev. Yietc zungv zoux maa nyei mienh, ninh mbuo hnamv ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo yaac dorh longx ninh mbuo fu'jueiv, goux za'gengh kouv haic. Maaih ziangh hoc fu'jueiv gorngv waac ziqc zuiz domh mienh, fu'jueiv hemx domh mienh, maaih deix fu'jueiv zungv mv zieqv leiz. Mv baac Ziouv bun zoux domh mienh, zoux maa nyei mienh, ninh mbuo zungv mv longc fu'jueiv nyei zuiz, ninh mbuo zungv hnamv ninh mbuo fu'jueiv, goux taux ninh mbuo fu'jueiv hlo. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh, tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv zoux maa nyei mienh, laanh laanh mienh duqv Ziouv nyei fuqv yaac duqv hiuv duqv gorngv Ging-Sou nyei waac njaaux taux ninh mbuo. Dorh fu'jueiv se maiv kouv, mv gunv ndongc haaix kouv mv baac se benx yietc nyungc zingh nyeic, se benx Tin-Hungh nyei fuqv bun taux domh mienh. Zoux maa nyei mienh duqv fu'jueiv nyei fuqv, duqv fu'jueiv fuqv-loc, ninh mbuo gox daaih haih maaih fu'jueiv goux ninh mbuo, mangc ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo, hnamv ninh mbuo. Ziouv aac, laengz zingh Zaangc Diex oc. Yie fungx yietc zungv zoux maa nyei mienh bun Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo a'hneiv njien-youh. Ih hnoi cuotv naaiv mingh, duqv ninh mbuo fu'jueiv hnamv ninh mbuo, duqv ninh mbuo fu'jueiv a'hneiv ninh mbuo domh mienh. Ziouv aac, laengz zingh Zaangc Diex, yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen.